góða menn sem hafa komið þetta Sjáum það Frábærlega gert og Ingvar vel meistarlega Glæsilega gert Og Ingvar Ásgeir inn á teginn og Aftir inn að færi boltan Hér það Hólmar og Hólmar Það gerir Hólmar næran og leggur hann út Og skoti frá þetta Og aftur Ingvar Það fórustunni hérna fyrir stjönduna Og það, hann búin að standa sig virkilega vel Ef við sjáum kannski að Útum við Það kemur hóttnið og Ingvar grípur hann Já, aftur þegar þetta Daniel Lagstall orðið fremstur meðvörðurinn og hann í bara til þetta frábærlega vel og hann með sendinguna þetta enda í höndunum og Ingvar Jónssyni enn og aftur hann að verja meistarlega Þetta náttúrulega alveg frábær markvarsla það verður ekki annað sagt og allir undirbúningur hjá FH mjög góður þarna en hann með stórleik hérna boltinn þetta fyrir og svo sendin Sjáðu hvað gerast fyrir mig, hér Atli Guðnason komið sér í færi eða hvað Atli hér í baráttunni við Bjarka Pál og Bjarki og hann missir á honum og sendingin endar í fanginu Ingvari Jónsson Fílíkur kafli leik Já, þetta hérna enda á milli og Sorry, og Emil, Emil með sendingun Atla frábærlega gert og Ingvar ver Ingvar ver enn eina ferðina glæsileg spilumennsk eða fóðinga Þetta frábær spilumennsk Emil með sendinguna Atli að stættu boltan fara Atli fyrir aftana og Ingvar ver Það kemur auðvitað spytan Hún ágætt Ingvar ver og Dofri og þetta hættulegt og boltir hérna á Guðjón Baldursson og Guðjón Ingvar Bjarkar allt gaf og síðan sendar henni hér inn á teginn en Ingvar nær boltanum á öðrum en Viktor Bjarkar þá reyndir við setja þessan pressu á Daniel sem renni boltanum á Ingvar tekur hérna stóru skrefni sín og Björn hann þarf að fara alltaf leið og Björn með spottin flottin spottin já Þetta fram, Guðjón með spretti og Guðjón og Ingvar út úr markinu frábælega gert henni Já, virkilega vel gert Skilur ekki miklu upp Skjörnum með náboltanum Hvar markvörður með útsparki Garðar hérna hatt í lokki og nær að skapa Mörur hotspinnan og Ingvar nær þessu Helgetti og Ingvar einn Bankaði þarna aðeins í höfuðið á Tryggva Bjarnasyni.